Nasr dimma, Yu? Sir Nasr dimma? Dimma? Eh, ya, dan tabungan. Woi, budi. Ta' kalowar polè, Yu. Bilâ? Ta' èpakalowar polè. Tunggu berita. Beres. Oh, pokol 5.30. Sepeda. Iyâ. Coba dâ' anga' nè roma ta' kacellep, molè anga' dâ' remma. Iyâ, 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 iyâ. Sa komandan ini, Sapa? Aduh, aku lupa. Iyâ, sapa anu anyar. Nah, iyâ. Sè dimma, Yu? Nepal. Rèng Benteng. Sè ramare nyaman, loh. Apa kan? Ora sè kènè', ro. Iyâ. Berarti apa keluar lah, Kran, Yu? Iyâ, sè Sir Nasr, Yu. Nah, arè dulu lah, iyâ. Iyâ, kono pajalan paling sok polè langsung. Ta' nyongngo' Bos Rudi bân, Yu. Kalau keluar tampok lo beres, lo. Ya Allah, Yu. Dek, iyâ, kalau ada datang kok, dek, iyâ, kalau. Boleh dengar dia. Jaga, Wan. Beda. Bintang kalè, bintang kalè, guys. Sampèyan bân kerrap, Yu, ma' ta' entar sakalè bân, Yu. Oh, kira kun support, kira kun. Teleponan, kira. Yu, kok soro ngonè aèng roman bân, Yu. Iyâ. Panas-panas, kana'. Abit panas.